Hoino hei kōrero tuatahi, me mihi au ki a rātou te hunga kua weturangitia, rātou i whai nei i tēnei ture i te wā e ora ana. Nō reira, tātou ki a rātou, tātou anō ki a tātou e hui tahi nei i roto i tō tātou whare, tēnā koutou huri rauna kia ora tātou. Kia ora tātou, tēnā koe e tuku kua tae mai nei roto i a tātou kia rongohia i ngā kōrero a te whiore e whai nei tōna, te kiore e whai nei tōna whiore i tēnei rā, i taku taha matau. Te rongo anoki i ngā kōrero kia tautoko i te tū rangatira a Waikato Tainui me tō rātou awa. Mai nohinohi ana kua rongo mātou i tērā kōrero, ko te awa ko au, ko au ko te awa. Nō reira, me mihi au ki a koutou, i tata oti nei i tēnei hīkoi kia whakatūtukitia ai te kaupapa o taua kōrero. Ā, hari ana kei konei mātou katoa, ā, ngā mea Māori e kōrero tautoko ana tātou i a tātou i runga i te whakaaro rangatira, Tērā kia whakahokia mai te mana o te, o tō tātou taonga ki a tātou anō rā. Nō reira, tēnā tātou. Tēnā tātou, ā, me tērā whakaaro kua kōrerohia nei e, e te kiore e kōrero nei taku taha, o tēnei mea te moni kua tukuna e te Kāwanatanga i ngā tau kua pahure ake nei. I te mea ka hoki taku mahara ki tētahi atu kōrero e mea ana, Mena ko te whenua i riro atu, ko te whenua me hoki mai. E tika ana taua kōrero, me te mea anō hoki mena e hiahia ana te tangata nei ki tōna moni, ka pai. Engari whakahokia mai te katoa o taua whenua kua tāhaengia i ngā i ngā tau kua pahure ake. Nō reira, haere ana au kia tū nei i tēnei rā, te tautoko i tēnei kaupapa me te, me te mōhio anō hoki kei reira tonu wētahi whakaaro kia whakamana tūturu ai i, i a Waikato Tainui me tōna awa. Nō reira, haere ana au Ā, i te mea kei konei a Reipa, kei konei a Nāhinara, kei konei te Pāti Māori, kei konei te Rōpū Kākariki, e tū kotahi ana te whakamana i tēnei whakaaro, me te mihi anoki ki a koe e te tuahine e Nanaia e kōrerohia ana kei roto i tēnei pire, pire wētahi huarahi mō ā mātou nei whanaunga puta noa te motu. Tērā kia hanga i tētahi rōpū mā te iwi, mā te kāwanatanga hei, hei, hei tohungia, hei kawe i te, i te mana mā tētahi rōpū anō hei whakahaere i te taonga. Nō reira, i roto i tēnei ngā whakaaro pai mō mātou anō hoki pea kei roto o Te Tai Tokerau, engari mō, i tēnei rā, ā, he tūpoto tēnei ki te mihi atu ki a, ki a tātou anō rā, ngā uri o Ueoneone me Reitu rāua ko Reipae e nohonoho nei i roto i tō tātou whare. Tēnā koutou, me tā tātou nei awa, tēnā tātou, kia ora tātou.